Nyob zoo txhua tus na kwv tij phooj ywg neej tsa sawv daws. Hnub no peb tuaj mus laij hav dej os, peb tuaj mus laij hav dej ntawm tus dej no, yog dej Naj Pheej no na. Tag kis no peb tseem tua ob xub ntses, xub thib ib ces peb tua tau qhov no na, tau ib nrab no thiab tab sis peb muab ci noj tag li saum no, xub thib ib. Ces tam sim no peb tua tau los nag hmo yog 5 moos, xub thib ob peb tua txog 5 moos ces peb los pw chaw no na. Tag kis no 7 moos tshuav, peb tab tom yuav mus phais cov peb tua xub thib ob los txog 5 moos tag kis no. Yuav coj nej mus saib seb tag kis no peb tua tau ntau npaum cas na. Nag hmo peb tua cov loj kawg thiab, tus me kawg kuj yog luaj ib xib os, luaj plaub nti tej ntawd thiab. Cov no tsis yog me thiab na. Loj kawg thiab, piv no nej thiaj paub tias loj thiab me. Tib co zoo nkauj xwb kwv tij. Zoo cas xwb tag kis no sab kawg a. Thiab nkaus li tag kis no sawv daws tu tsis tsim li, ho hauv hnab no mas yeej tib co loj loj thiab na. Cia peb mam saib seb peb yuav phais cov loj thiab cov me npaum li cas. Yeej tib co zoo nkauj xwb ntag na. Muaj qe tas, lub caij no mas ntses mas tus twg kuj muaj qe li, tus twg plab ib nyuag zais twb muaj tiam sis yuav puv lawm. Peb tua tus dej no na kwv tij. Tus dej zoo no xwb tab sis mas luaj li no xwb tiam sis mas muaj ntses tas thiab lawm. Muaj no yog nej noj xwb ces tuaj tus dej no xwb noj tsis tas li ntawd na. Yog tias yuav